Añáráre borki buwa duwa, ki buwa de? Matá no de. Borkir maze suf asé né? Sufor o matá rosi asé né? Rosir maze hoddúr lamat de ere fula asé né? Fular lamattú hoddúr de ere cíca uggwá asé né? Cícar lamattú ikkini gori zai ere borki uggwá asé né? Borkir maze kessuwa de isa mat de né? Kessuwa de isa mat di gudar maze borki felaiye. Borki felaile, ziba borki baitto manúic giyé, íbar fúañti gura fua dula duri giyé, uwa foilla zara uwa. Na buzá? Íte foilla zara fua dula duri giyé. Babe kessuwa di isa mat diyére, bismillah gori borki zettót gudat felaiye. Gudar maze gura gura zabani mat di tela dune, borkir adarore tani tani ikká dikká nizar gune nile, borki bad dibaye borkire oñc de naki tan mare? Borki hone baiyo? Fula no gola, ene tane dikká ikká nizar gudi. E noile oñc de naki tan maribo? E? Aro oñc de. Ettór maze ikká ikká nizar goi, gura fua dula duri giyé de bái, ó de oba, nizar goi de none, tan marse na. En hoile babe hoó de, ó fut, aijjó kuttar de, fula no gole, fula golile tan mariyum de, sai za. En hoi oñc di roiye roiye hotom bade fanir murottú dhoóñr mikká zamani mas uggwá aiyóre. Gura zamani mase kela din di bok gori adar sai mari diye. Adaror bútore borki asé din dhoóñr zamani mase hoi no fare. Mari dibar fúañti fúañti gal saba sai kiba di giyé goi. Matá no de. Oi kiba de mikká goilló ar fula goilló ne naki asé? Amate. Fula zettót goilló goi. Ebela borki bad dibaye tan maribo ne oñc dibo? Ze tan mari tuliyére gudar barot tuli saá de, eto no zamani mas uggwá mafile 3.5 fa óibo. Borkittú kuli dula gori di, uottú zon zaba di, fua giyé dibar odde uottú iba beci moza óibo. Tommare iba tole tole zul di, fiyas fata, bor fata gono gori di, si fiyeng gori rainto ói. Kemfor maze tor dulabái asé dibar hóbor dito, beci moza óibo. No hoó? Há? Bái o dustó ar buzurgó, zeilla fula gorile borki bad dibaye ki mare? Matá no de. Ki mare? Tan mare. Borki felaiye de manúic ibar suk hár átot? Uán no buzó Allah. Borki felaiye de manúic ibar suk hár átot? Borki, eta Allah zane ki guda? No mato. Zibaye borki felaiye ibar átor maze no ne borki suk? Há? Borki suk felaiye de asé. Zamani mat di, ibtela gulla mat, baila mat, furi mase, borki tane de asé, suk girosor átot asé naki nai? Allah formar de, bonda, duniyar maze haram, haram háilo, halal háilo, mone rakí suk añár átot. Hár átot ze? Allah formar de suk añár átot asé naki nai? إن ربك لبالمرصاد. Allah formar de, añí tolla bóri, tor sámne, tor suk dóri bóri, zedin tor fula golibo, tore añí tan mariyum. Fula golibo né? Añárar fula golibo né? Fula hoó de ki? Añár hayat furaibo né no furaibo? Mató na ze? No furaibo? كل نفس ذائقة الموت. Motokazin kullu nafsin sharibun, qabru baitin kullu nafsin dakhilun. Banda, mone rakís. Ere ki ze? Ere ki asé? Sar fani, no? Mesor maze eijje zattú mone hoótte háibo, mone no hoódite no hái faribo. Thík né bethík? Kintu Allar buzurg ókkole formadde, banda, موت كأس كل نفس شارب. Ó banda, mone rakís, mout hoó de ibá eén uggwá fiyala, ze fiyala honikka no fi no faribi, beggúnottú fiya foribo, fiya foribo. 16 tala lif loi ura fore, bildingot tákileyó, kemfor terfalar basat tákileyó, doriyar fuar maze zibon goilleyó, banda, moutor fiyala fiya foribo né naki duniyait tái fariyum? Matá na ze? Fiya foribo na? Lamba ói zargói hotá. Bái o dost buzurg, zeilla fula gorile borki suk dóri táke de girose tan mare. Allah formadde, banda, tor hayat zedin furai zaibo goi, edin añí tore tan mari, bái o dost buzurg, dula gori felaiyum. Ki gori felaibo de? Dula honna hoi faro né kobor? Dula honna? Gudattú zamani masore dula gori ainne de, zamani masore dula mari uggwá né duwa? Matá na ze, uottú ki zabai diye? Feza zabai diye. Ana, banda, añáre yó tan mari meçit gola dibo de re, añí ekela né fuañijja asé? Hé? Ekela. Zamani masore zen zon gola diye, añáre meçit maze gola di, uottú meçit zabai dibo. Dibo na? Hé? Ayo dosto, koboror maze ekela táa foribo. Kobor niti dhak mariyóre sairgán hotá hoór. أنا بيت الوحدة, añí ekelar gór, añí ekelar gór. Kobor fuañijjar gór né ekelar gór? Matá na ze. Ze fuañijja endore añára no hái abar no findi findar. Ze fuañijja endore mas hábai añára keñça hár. Ze fuañijja endore gusso hábai ore añára añddi hár. Ze fuañijja endore nuwa hór findi ore añára furan hór findir. Eilla fuañijja nune añí mori gile goi koboror maze hóbor loito zaibo né naki sodka galattú no uçibo?